والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atraver Allah subhanahu wa ta'ala, nou angaze avek lakonesans de din Allah subhanahu wa ta'ala, e osi, atraver Allah subhanahu wa ta'ala, li lor nou kot laplipar nou bann zanfan, zot avek nou dan lakaz pou boukou letan. Sa se bann faver d'Allah subhanahu wa ta'ala ki nou bizin rapel e kontign rapel li, afin ki nou vinn enn personn ki rekonesan a Allah subhanahu wa ta'ala. Ena sertenn personn pa konpran, ouswa zot pa reysi trouv sa faver la, me zis pou fer zot rapel enn tigit, ena parmi bann zanfan ki pe etidie alexteryer. Malgre ki ena fwa zot gagn konze enn mwa, ouswa trwa mwa konze, sa bann zanfan la, malgre ki dan zot konze, zot lwin avek zot mama, zot papa. Alor, nou, nou zanfan li la avek nou, li gard primer, pre-primer, segonder, tersier, me zot la avek nou, zot devan nou. Se sa kiksoz sa ki ena fwa boukou bann paran, zot pa trouve kouma li kapav enn faver. Dan plizier fason, li enn faver kan nou zanfan, li avek nou, nou pe trouv li, nou pe viv avek li, nou pe gagn pli boukou letan, hein, pou pase avek li, se bann faver. Me ena fwa, nou pa resanti sa bann faver la. Me zis si nou anvi realiz sa bann faver la enn tigit, pans lezot bann personn, seki zot zanfan alexteryer pe etidie. Ouswa lezot personn, seki zot zanfan finn al alexteryer pe travay pandan 2 an, 3 an, 4 an, ena plis zanfan la, linn res alexteryer mem, pa finn zwenn li, pe zis koze. Pe zis koze, me selman li pa pe zwenn so zanfan, li pa pe kapav tous so zanfan. Alor sa se bann faver ki nou bizin touzour kontign rapel noumem konsernan sa. E konsernan nou leson, kouma nou pou protez nou zanfan kont dife lanfer, pou azordi nou pou koz konsernan enn bann koz ki petet nou, antan ki paran, nou kapav fer sertenn bann erer, e sa bann erer la, li vinn enn koz pou sa zanfan la, li et prive de Jannah. Zanfan la pena dout, li pa gagn drwa. Par exanp, enn zanfan, so mama bat li, so papa finn bat li, finn koz ar li dir, ouswa mem, pli pir de ka, li pa finn donn li so par seki li merite, linn donn lot la, li pa finn donn li, hein, kouma ena boukou bann plas kot bann zanfan, zot mal parl zot paran, parski so paran finn donn li lakaz pou enn donn zis later, ouswa pou bann garson finn donn later pou enn donn bizou, ouswa pe inport ki zafer, sipoze paran la finn fer linzistis avek so zanfan. Enn zanfan, li res enn zanfan e li bizin kontign montre respe, lobeisans pou sa paran la. Mem ki paran la finn fer linzistis, mem ki paran la finn bat li, mem paran la, pe inport ki li finn fer avek li, li bizin kontign ena respe e lobeisans pou so paran. Me si paran la, li ki finn fer sertenn bann aksion, bann linzistis, bann kiksoz ki pa korek, abe kone ki li osi, li pou koupab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Paran la, li pou koupab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa zanfan la, si li, li pa finn kapav degaz sa kalite la, li, so paran finn fer linzistis avek li, finn bat li pou nanye, finn priv li de bann kiksoz pou nanye, sa zanfan la, li degout laenn. Li degout laenn pou so paran. Li anvway malediksion lor so paran, li kas relasion avek so paran. Li fer bann kiksoz seki pa korek. E nou konn li tre bien ki parmi bann personn ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou get zot yawm al-qiyamah, pa pou koz avek zot, parmi ena bann, seki nou apel bann dezobeisan. Bann zanfan seki dezobeisan, pa obeir zot paran. Aster panse si enn personn li, E nou konn li tre bien lezot bann hadith ankor kot pe koz konsernan relasion familial. Relasion familial bizin garde. Relasion disan bizin garde. Nou pa gagn drwa kas relasion avek bann pros. Aster panse, apart relasion familial, seki pli for ki relasion familial, se relasion enn zanfan avek so paran. Me si sa relasion la, li finn kase, li finn brize, definitivman, selwi ki briz sa relasion la, li an tor. Definitivman, li an tor. Me selwi ki finn ed, selwi ki finn ed pou ki lot la, li kas sa relasion la, li osi, li an tor. E sa kiksoz la, se bann kiksoz seki grav. Relasion familial, relasion paran-zanfan, se bann kiksoz seki grav. Seki nou pe zwe avek dife. Se pa dife lor later, se dife Jahannam ki nou pe zwe. Alor, se enn kiksoz seki tre, tre inportan. Alor, se enn paran, pou ki li pa vinn enn personn ki, atansion par so bann aksion, atansion par so bann parol, atansion par so bann kiksoz seki li fer, so zanfan al degout laenn dan li, e sa zanfan la, li, li kas relasion avek li, alor kone, zanfan la, li pran tor, paran la osi pran tor. E nou, antan ki enn paran, antan ki gran, nou sipoze protez nou zanfan kont dife lanfer. Protez noumem, pandan aya Koran li ete, le premie zour nou finn site, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann ki finn amenn iman, protez zot mem e protez zot zanfan kont enn dife, se dife lanfer. Alor, parmi bann kiksoz seki ena, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, li ti bien kler. Okontrer, dan bann ka parey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn korize toutswit. Finn koriz sertin bann erer toutswit. Seki bann erer ki ti pe deroule ant paran e zanfan. Parmi bann lexanp seki ena, se lexanp konsernan seki nou bizin vinn bann paran seki pa montre e pa ena preferans pou enn zanfan lor enn lot zanfan. Nou bizin pa ena preferans, montre preferans. Montre e ena preferans, li diferan avek kontan enn zanfan plis. Kontan enn zanfan plis, sa, li enn kiksoz seki normal. Li enn kiksoz seki normal, parski leker, nou pena kontrol lor leker. E sa, li enn kiksoz seki li normal, sa. Enn paran, li pa pe kapav konpran sa, li pou dir, "Ah be mwa, mo donn zot tou parey, mo pou manze parey, mo donn zot parey, mo aste tel kiksoz pou zot." Wi, sa, drwa bann zanfan, pe donn drwa de bann zanfan parey, pena dout ladan. Me selman, ena fwa, enn paran, so leker vers pou enn zanfan plis. Si enn paran pe anvi konpran li, li pe anvi konpran kouma li ete, abe poz noumem lakestion. Ant, par exanp, ou mama avek ou papa, kisannla ou kontan plis? Nou kontan toulede parey. Me laverite, ena fwa kan papa dir, "Be, si mwa mo pe al tel plas, mama pe al tel plas, kot to pou ale?" Ou tande, garson la pou dir, "Mo pou al tel plas, mo pou al swa avek papa, swa avek mama," swa tifi pou dir, "Pou al avek papa, swa avek mama." Ha? Ebe, par sa, nou fini konpran kisannla, kot kisannla so leker li verse, li verse plis. Alor, sa, li enn kiksoz seki li natirel, li normal, sa. Seki lamour Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, ti ena plizier madam. E nou tou nou konn li tre bien. Leprofet finn get tou so madam bien. Li fer lazistis avek zot tou. Me selman Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li ti kontan kisannla plis? Aisha radiyallahu anha. Eski ti enn pese? Li pa ti enn pese. Se kontan enn zanfan plis, pena okenn problem. Akoz sa, Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, hein, kisannla to pli kontan, ti demande kisannla to pli kontan, Omar ibn Khattab ti reponn, li kontan. Kisannla ti kontan plis? Li ti kontan? Li ti kontan limem plis. Omar ibn Khattab, hein, avan li pa ti kontan so mama, li pa ti kontan so papa, avan li pa ti kontan so madam, li pa ti kontan so zanfan, li ti kontan limem. E sa, se enn lot prev ki enn personn ena fwa, wi, kapav, li ena boukou zanfan, li ena madam, li ena so mama, li ena so papa, li ena tou, me selman li pa kontan. Li kontan bannla, me li kontan li plis ki lezot. Omar ibn Khattab, li ti koumsa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non, Omar, to bizin kontan. Se Allah subhanahu wa ta'ala avan." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lerla twa. Lerla to gete kisannla to pou kontan. E sa, se enn realite, sa. Se ki insan, li kapav kontan, sa, kouma apele, li kapav kontan enn kelkin ouswa enn kelkinn parmi so bann zanfan plis ki enn lot. E sa, li pa sipoze enn problem. Ena fwa, ena bann paran, bann zanfan, zot pou dir avek zot paran, "Twa, to kontan intel plis twa." Hein? Boukou bann zanfan zot dir, ha, sirtou kan nou koumans ariv 10 an, 12 an, 15 an la, la zot laz pou koumans koz, et cetera. "Wa, twa, to kontan lot la plis sa, to pa dir li fer louvraz, to dir mwa fer louvraz, to pa dir li fer sa, to fer mwa fer sa, to fer sa, to fer sa." Sa se enn koze seki deroule. Me toudswit pou aret zanfan la, "Be twa, kisannla to kontan plis? To kontan mwa plis, to kontan to papa plis? To kontan dimoun plis? Be dimoun seki to kontan plis? Ouswa to kontan to kamarad, be sa laz la, laz kamarad sa. To kontan kamarad plis, to kontan to kouzin, to kouzinn plis." Me parey koumsa mem, enn kiksoz seki li normal. Me ena zanfan pa pou konpran. Me nou, antan ki paran, nou sipoze konpran sa. Me lazistis kot li vini, lazistis li vinn dan drwa. Drwa, seki sak zanfan ena, sa nou bizin donn sakenn zot drwa. E kan nou pe koz drwa, donn sakenn zot drwa, setadir fer lazistis konsernan zot drwa, nou pa pe dir ki bizin ena egalite. Par exanp, enn zanfan, nou aste linz, par exanp, pou enn ti baba. Linz pou enn zanfan, seki, par exanp, ena enn ti baba 2 an, ena enn zanfan 10 an, ena enn lot zanfan 18 an. Nou ena pou aste linz pou zot. Vedir pou Eid, pou fer aste linz, pou aste linz pou trwa zanfan, 3000 roupi, mete 1000 roupi pou twa, 1000 roupi pou twa, 1000 roupi pou twa. Eski li marse sa? Eski li pou parey sa? Linz ti baba pou 1000 roupi, linz 10 an 1000 roupi, linz 18 an 1000 roupi. Eski li vre? Li pa vre. Li pa koumsa. Se pa sa ki Lislam pe demann nou. Lislam, seki demann nou, seki fer lazistis. Se ou met linz, ou aste linz nef pou sa la, sarb gran zanfan 18 an, li pe kout lor 2000 roupi. Sarb pou enn ti baba, li pe kout lor 500 roupi. Sarb de enn lot 10 an, li pe kout lor, par exanp, sipa enn lot pri, sipa 1000 roupi. Se selman, alafin, zot touletrwa finn gagn sarb nef, mem mark, mem kalite, zot finn gagne pou lezour de Eid zot mete. Sa ki apel fer lazistis. Fer lazistis, zame ve dir egal, egal partou. Mo ena enn zanfan, seki li, so natir, li kontan manze. Hein? Mo pe tir manze lakaz, sa ena 7 an, sa ena 8 an, lot ena 9 an. Zot preske mem laz. Hein? Sakenn pou gagn zis, par exanp, lamwatie dipin pou manze. Be, enn la, li, li pa kapav, lamwatie dipin, li mem mwins pou li. Li, li bizin manz enn dipin, li. E lot la, lamwatie tro boukou pou li, manz enn kar. Me seki inportan, seki nou donn zot seki zot an bezwin. Se sa ki Lislam finn ansegne. Ena plizier bann lexanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot enn fwa, ti ena enn sahabi, li finn vini, Nu'man ibn Bashir, li dir, "تصدق علي أبي ببعض ماله، فقالت أمي عمرة بنت رواحة: أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم." Sa, Nu'man ibn Bashir pe dir so papa ti donn li sertenn kiksoz, sertenn kado, sertenn sadaqa ti donn li de so larzan. Alor so mama, li dir, "Mwa, mo pou satisfe, fodre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li temwagn sa kiksoz la, ki to finn donn zis sa, zis An-Nu'man ibn Bashir." Alor, li finn ale, li finn al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sa kiksoz la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أفعلت هذا بولدك كلهم؟" Li dir, "Eski to finn fer sa pou zot tou? Eski to finn donn sadaqa sa, to finn donn kado, hein? To finn donn sa kado la pou zot tou, to donn kado pou zot tou?" Se pa enn sel kantite, me eski to finn donn kado pou zot tou? To donn kado enn, me eski pou lezot bann la to finn done? Alor, Nu'man ibn Bashir, so papa, li dir li, "Non, mo pa finn done." Alor, li dir, "اتقوا الله واعدلوا في أولادكم." Li dir, alor, per Allah subhanahu wa ta'ala e ena lazistis parmi bann zanfan. فرجع أبي فرد تلك الصدقة. Alor, so papa, li finn retourn lakaz e li finn repran sa kado la. Parski li pa ti an kapasite pou ki li donn lezot osi sa, lezot bann kado. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lezot bann hadith, li dir, "Mwa, mo pa pou temwagn lor linzistis." Hein? Li pa pou temwagn lor linzistis. Enn lot fwa, enn personn, li finn vini, li finn asiz kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فجاءه ابن له فأخذه فقبله. Alor, sa, enn personn ti pe asize dan majlis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so enn garson finn vini. So enn garson finn vini, sa personn la, sa sahabi la, li finn pran so garson, li finn anbras li, e li finn fer li, أجلسه في حجره, finn al met li dan so godi. Met dan so godi, fer li asize. Answit, فجاءت ابنة له فأخذها إلى جنبه. Apre sa, apre enn ti moman, so enn tifi finn vini. Se sa mem misie, seki finn anbras so garson la, so tifi finn vini. Kan so enn tifi finn vini, li pran so tifi, li atrape, li fer li asiz akote avek li. Toutswit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "ألا عدلت بينهما؟" Li dir, "Eski to pa fer lazistis ant sa de la? Eski to pa fer lazistis avek sa de la, sa de zanfan la?" Seki li dir li, get ki kitsoz. Kouma nou dir, enn bizou. Se inn anbras so enn zanfan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouve ki li pa finn anbras sa deziem zanfan la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Eski to pa fer lazistis?" Lazistis, setadir, kan ou pe kares enn zanfan, enn lot finn vini, pa vedir kan ou pe kares enn zanfan la, alor mo oblize al kares lot la ki dan lot lasam, lot la ki dan lot lasam, lot la ki dan lot lasam. Non, se pa sa. Se enn zanfan finn vini, la mo kares li. Enn deziem vini, mo fer parey. Kares, tandres, montre lafeksion. Sa nou bizin montre lafeksion pou zot tou. Malgre ki leker li kapav inklinn ver enn. Malgre ki leker li inklinn ver enn. E sa se, kouma nou finn dir taler la, leker nou pa pou kapav kontrole. Me selman antan ki paran, antan ki gran sirtou, nou pa sipoze montre pou kisannla nou leker li vers plis. Nou pa sipoze montre sa kiksoz la. Nou gard li alinteryer. Sirtou bann zanfan, sirtou kan zot ankor tipti, parski dan tipti mem, ena boukou bann zanfan, kan zot trouve ki zot paran finn get lot la plis, finn pran kont lot la plis, sannla finn al par si, finn al par lot kote, ena fwa, zot vreman, kan nou tann boukou bann ka, seki arive, seki nou tande, e boukou bann problem, li koumanse par lanfans. Atraver sa bann kiksoz la. Ziska mem ena bann ka, bann koup, kot zot al separe, kan al gete, se pa garson la, se pa tifi la, se pa so paran, problem la kot ete, enn problem sikolozik, seki depi tipti. Kan li vinn gran, li marye isi, la isi li trouve ena problem. E so problem, se enn problem, seki pa so papa, so mama finn bat li, finn sekestre li, finn fer sa, non. Se zis seki paran la finn montre pli boukou lafeksion pou enn lot zanfan dan prezans sa zanfan la. E malgre, ena fwa, malgre ki bann paran, zot rekonet sa kiksoz la, zot esey fer tou pou retourne, hein, zot esey, on va dire, koriz sa bann erer la, me tou dimoun pa parey, sikolozikman tou dimoun pa parey, ena seki li tonbe, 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 tonbe net. Ziska ki ou trouv ena sertenn personn, li kontan res dan so kwin li tousel, li pa gagn dialog, li pa koz ar personn, li koumadir, li ena enn lemond dan limem li. E li malere ki ena boukou, boukou bann ka dan sa lepok ki nou pe viv, li pe pran lasanser, kouma nou dir, li pe monte, e pou ena ankor pli boukou ka dapre bann statistik, seki bann sikolog, bann sikiat, zot finn trouve. Alor, sa se enn kiksoz seki nou bizin pran kont. Nou, problem, enn zanfan, li pe bizin kot sikolog, sikiat, se enn problem lor dounia, me selman sa zanfan la, li finn mal, hein, li koz mal lor so paran, li finn deles so paran, li pe komet bann erer, komet bann kiksoz ki pa korek, alor li boukou pli grav, se dife Jahannam ki pli grav. Alor sa, nou bizin pran kont sa kiksoz la. De la mem fason, premie bann kiksoz ki nou bizin pran kont antan ki enn paran, nou bizin vinn sa kalite kouma Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz, li pe fer eloz de so bann serviter, wa ibadur Rahman, so bann ibadur Rahman, se bann serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, ena Plizier karakter zot ena sa bann la. Plizier kalite zot ena. Parmi bann kalite seki ena, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone, li dir, "والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما." Parmi bann kalite seki ena, parmi bann bon esklav d'Allah subhanahu wa ta'ala, se bann seki kan zot depanse, kan zot depanse, zot pa fer gaspiyaz. Zot pa fer gaspiyaz, e ni zot bann personn seki avar. Se dan depanse, zot depans zis, "وكان بين ذلك قواما." E zot, kot zot ete, omilie sa zot ete, ena enn zistis dan zot, dan depans. Setadir, enn paran, remarke, ena fwa, nou tann li, boukou bann paran, zot dir, ki dan nou lepok pa ti ena sa, hein, to ti konn soufrans, to ti konn difikilte, hein, ena boukou bann paran seki inn al lekol pie ni, ena boukou bann paran finn al lekol avek savat leponz, hein, ena bann paran sak lekol pa ti ena, ti bizin pran bann, kouma apele, bann tant vak, sipa bann sak, kouma apel sa, lafarinn, sipa lot zafer. Inn pas par bann etap, bann etap difisil. Zot rakont sa, e dir, "Twa get, twa gete." Me seki pa korek ladan, seki ena fwa, ena paran, li panse, "Be to kone, mwa mo pa ti ena dan mo lepok. Mwa mo pa ti ena, mo zanfan, mo pou donn li tou seki ena. Mo pou donn mo zanfan tou, tou seki posib, mo pou done." Me sa tou seki posib la, se lamem ki boukou bann paran fer erer. Se lamem ki boukou bann paran fer erer. Donn tou ou zanfan seki li pou fer li viv kom enn zanfan normal. Pa donn li enn kantite seki li pou viv plis ki bizin. Ena bann paran, seki limem, li gagn boukou difikilte, li gagn boukou difikilte. Me zis toulezour, akoz so zanfan, so kamarad pe gagn 25 roupi pou al lekol, sa, li si so zanfan bizin donn 25 roupi. E paran la, li dan difikilte, li pou kapav donn zis 10 roupi, 15 roupi, li, sa tou li pou kapav done. Me akoz lot, non, be entel, mo frer so zanfan pe gagn otan, mo kouzin so zanfan pe gagn otan, mo vwazin so zanfan pe gagn otan, so kamarad, bon kamarad dan lekol pe gagn otan, be mo zanfan pou paret, kouma dir, avek so 10 roupi, lot la pou ena 25 roupi, mo zanfan pou paret lot kalite, alor mo osi mo donn 25 roupi. Kouma li pou fer pou gagn 15 roupi la, par zour? La, li pou ale, li pou al tom dan tou kalite haram, li pou al travay plis ki bizin, li pa pou gagn letan koz ar zanfan la, li pa pou gagn letan manze bwar avek zanfan la, li pa pou gagn letan pran kont avek zanfan la. Ki li pe fer? Mo bizin donn mo zanfan enn bon ledikasion. Mo bizin donn li tou kiksoz seki, kouma dir, mwa mo pa finn gagne, li, li bizin gagn tou kiksoz dan so lame, dan so porte, so liv, so sak, so soulie, tou so zafer li bizin gagne, li oblize gagne. E se sa ki erer boukou bann paran fer. E sa se enn personn, li ase sinp pou nou konpran, enn personn ki pena ase, enn personn seki li ena enn bidze de 4000 roupi pou depanse lor so zanfan. Li pe depans 6000 roupi lor so zanfan. Kouma nou apel sa dimoun la? Enn personn ki pe egzazere. Enn personn ki li pe fer gaspiyaz. Enn personn ki li pe fer gaspiyaz. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone. "ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين." Hein? Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou pa bizin egzazere. Pa bizin, sa, kouma apele, fer gaspiyaz. Parski fer? Parski bann seki fer gaspiyaz, se zot frer avek Shaytan. Bann seki fer gaspiyaz, se frer avek Shaytan. Setadir, enn paran ena fwa, li panse ki li bizin fer tou. Non, pa oblize fer tou. Dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, si nou fer plis ki bizin, nou pou koupab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou fer komie nou kapav, komie nou mwayin li permet nou pou fer, nou fer otan. Pa egzazere, pa fer depans an plis. Ki arive, lerla mem ki ena fwa, ou trouv ena zanfan, ena zanfan, li pou vinn lekol, li pou vinn madrasa, avek bann portab, sipa 15 000, 20 000 roupi, li pou vini. Li pou fer bann egzazerasion, pou fer par isi, pou fer lot kote. E nou pou trouve ki ena, atraver bann egzazerasion parey, bann gaspiyaz parey, seki ena zanfan, ena paran, li donn so zanfan sa bann liberte la, nou trouve ki zanfan la, li tom dan lezot move lavi. E azordi, nou kone tre bien atraver internet, atraver portab, so WhatsApp, so Facebook, so tou bann kiksoz seki ena, ki kantite dega sa fer dan sosiete. Li boukou. Alor, sa bann gaspiyaz la, nou pa sipoze fer. De la mem fason, enn paran, li pa kapav, enn paran, seki li ena lemwayin, me selman li pa depanse lor so fami. E depanse, pa dir depanse egzazere la. Depanse seki bizin. Ha? Enn zanfan, so paran, par exanp, li ena pou al kit klas, li ena pou al leson. So paran dir, "Non, mo pa kapav kit twa. Mo loto pou sal. Mo loto pou sal, sipa mo motosiklet pou sal, sipa tel zafer, fek lave, fek sa, pa rantre, pa rantre, pran bis twa ale." Me enn zanfan sa laz la, ki li pou konpran li? Enn zanfan, li devlop kiksoz negatif, mo papa ena sa, mo papa ena tel kiksoz, li pa le donn mwa. Ena, par exanp, ena mama lakaz ki ena manze, ena bwar, ena tou kiksoz. Kan zanfan la demande, "Non, non, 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 pa bizin. Parski si donn twa sa gato la, donn twa sa, taler mo bizin kwi, apre mo bizin fer sa, apre mo bizin fer sa." Alor li, so pares dan li, ouswa so lavaris seki ena dan li, li pa donn manze, li pa donn bwar zanfan, li pa fer kiksoz par isi, pa fer kiksoz lot kote. Abe zanfan ki pou fer? Zanfan pou devlop negativite anver so paran. E sa negatif la, pou nou ki pli inportan, se pa lor later la, non. Se kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, se nou ki finn vinn, nou pa kapav les nou vinn enn bann personn ki akoz nou, nou zanfan pe pran semin lanfer. E ansam avek zot, nou osi nou pou ale. Alor sa se bann kiksoz seki li inportan pou ki nou pran kont. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ma at'amta nafsaka fahuwa laka sadaqa." Kiksoz seki to finn met dan to lekor, seki to finn manze, li enn sadaqa sa. Li enn sadaqa ki to finn fer. "Wa ma at'amta waladaka fahuwa laka sadaqa." Kiksoz seki to finn donn to bann zanfan manze, se enn sadaqa. Setadir enn paran, li pe aste, par exanp, komision, 5000, 7000 roupi komision, hein, sak mwa li pe aste, li pe amenn dan lakaz, se 5000 roupi sadaqa li fini fer. Sa enn personn bizin konpran li koumsa. Hein, 5000 roupi rasion li aste par mwa, se 5000 roupi sadaqa li fini fer dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman si dan sa 5000 roupi la, ladan 2000 roupi pe gate, pe zete. Sa isi ena pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ase si lafami pe bizin manze pou 7000 roupi, pe aste zis 5000 roupi amenn dan lakaz. Sa osi ena kont pou al rande kot Allah subhanahu wa ta'ala. E li dir, "Wa ma at'amta zawjaka fahuwa laka sadaqa." E kiksoz ki to donn to madam manze, sa osi se sadaqa. "Wa ma at'amta khadimaka fahuwa laka sadaqa." Ziska mem bann bonn, bann sa, kouma apele, bann travayer, seki ena kot twa, seki to pe donn zot manze, sa osi se sadaqa. Sa osi se sadaqa, seki enn personn li fer. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kafa bil mar'i ithman an yahbisa amman yamliku quta." Li dir, li sifi pou enn personn ki li gagn pinision, li gagn pese, hein, li gagn pese, ithm, se pese, li gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer, seki li pa donn bann seki sou so responsabilite manze. Ha, se donn manze, donn manze seki bizin. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, ziska mem si enn madam, li, dan so lakaz, se so misie, enn misie seki avar, li pa pe depanse, li pa pe donn kas pou depanse, dan sa ka la, madam la, li gagn drwa. Dan sertenn fason, nou dir, li gagn drwa kokin larzan so misie. Ha? Li gagn drwa kokin larzan so misie, me sa pa kokin larzan misie, vedir pou garde, pou ki li so kont ogmante, non. Kokin larzan so misie pou donn manze, pou aste manze pou bann zanfan, ouswa pou li. Ouswa pou aste linz pou li, ouswa pou bann zanfan san gaspiyaz. E so prev se enn hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, anna Hind bint Utba, Hind, tifi de Utba, li ti dir a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Inna Aba Sufyan rajulun shahihun." Ya Abu Sufyan, li enn personn ki ena sa kalite la dan li, li inpe avar. Abu Sufyan, li pa kontan depanse lor sa, li avar, li pa donn nou kiksoz seki nou bizin. Li pa donn nou kiksoz seki nou bizin, nou pa ase gagne avek li. "Wa laysa yut'imuni ma yakfini wa waladi." Li dir, li pa sifi, kiksoz seki li donn mwa, li pa sifi pou mo manze, mo bwar, e ni manze, bwar de mo bann zanfan, e li ni sifi pou mo labiyman e labiyman de mo bann zanfan. E li dir, excepte illa ma akhadtu minhu wa huwa la ya'lam. Excepte rises seki mo pran de li san ki li kone. E sa get kalite bann sahabiya. Se li ti pe fer sa aksion la pou donn so, pou li aste manze pou lakaz, pou li aste linz pou lakaz, pou li, so bann zanfan, me li pe santi li koupab. Mo'nn pran larzan mo misie san ki li kone, pe santi li koupab. Alor, li al demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, ki kantite madam ki demande avan zot fer serten bann depans. E li malere ki, de nos jours, avek boukou bann kiksoz seki ena, seki apel emancipasion de la femme, seki boukou bann madam, kan zot koumans gagn larzan, ena fwa, zot dir, sa mo larzan. E zot servi Lislam tou. Lislam inn dir, enn madam so larzan, se so larzan. So larzan, se so larzan, to pa gagn drwa pran mo larzan, se pou mwa sa larzan la. Alor, ki li fer ena fwa? Li depans plis ki bizin, egzazere, fer gaspiyaz avek so larzan. Alor, enn personn, li bizin pran kont, li bizin gete. E azordi, ena serten madam, li pa kas latet. Li fini pran, pas dan pos, ouver portfey so misie, li pran plis ki bizin mem. Li bizin 2000 roupi pou aste enn rob. Konbien li pran? Li fini pran 3000 roupi. E apre, li dir so misie, "Bon, mo'nn aste enn rob avek kas, ou ti pran kas dan pos, 3000 roupi, mo'nn aste enn rob." Sa normalman, misie la ki pou konpran. Rob la finn kout 3000 roupi. Li gete, rob la finn kout 2000 roupi, 1000 roupi inn rant dan so kaba. Konbien 1000 roupi ena koumsa? Ha? Pa kone konbien 1000 roupi inn traverse. Me Hind isi, li, li pe gagn sa traka la. E Hind kisannla? Get kisannla Hind. Kisannla Hind? Hind, sete limem ki, dan lager de Uhud, ti pran enn esklav zis pou al touy Hamza. E li ti fer serman lor bann idol sa lepok la, parski pa ti aksepte Lislam, ki li pou manz lefwa de Hamza radiallahu anhu. E efektivman, li ti ouver, ti pran lefwa, ti met dan labous, me pa'nn kapav avale. Li pa'nn fer li. Sa madam la, kan li aksepte Lislam, ki ete madam li vini. Li pe gagn traka, be enn de ti ka, mo pe aste manze, bwar pou zanfan, mo pe aste manze, bwar pou mwa, linz pou mwa, pou zanfan, san ki mo misie kone. E malgre ki so misie, enn misie seki avar. Enn misie ki pa kontan depanse. Li'nn demann sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet li dir, "Khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'rouf." Leprofet li dir, pran, pran, hein, ma yakfik, kiksoz seki li pou sifi pou twa, wa waladik, pou to bann zanfan li pou sifi, bil ma'rouf, setadir dan enn bon fason. Sa pa egzazere dan pran. Hein, sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn get sa. Enn lot pwin ankor, seki inportan antan ki nou, bann paran, seki nou bizin donn nou zanfan so linportans. Nou zanfan, par exanp, kan li finn fer enn kiksoz de bon, de bien, nou bizin rekonpans li. Premie kiksoz, alhamdulillah, jazakallah, tap so ledo, may li, anbras li. Se bann kiksoz ki enn zanfan li kontan. Enn zanfan pa kapav, hein, kouma ena zanfan, ena fwa serten plas kot nou ale, enn zanfan, li fini pas lexame senior, SC li pase avek 15 inite. Hein? Enn bann ane, de bann ane, zanfan la fer sakrifis. Papa la nek get rezilta la, mwa, 15 inite, sa rezilta sa. Zet sa rezilta lor so figir. Be, sa kalite la, apre sa, ou le ki demin, zanfan la pou respe ou? E pa drol, sa kalite zanfan la, ou kone ki inn fer avek so papa? Sa zanfan la, inn avoy blok lor so papa. E papa avoy feray, gro feray. Gro feray, ha, avoy lor so papa. Me problem la kote ete? Problem la se la. Seki ou pa finn konn donn, montre ou zanfan vreman so valer seki ena. Enn kiksoz seki nou bizin konpran antan ki paran. Nou pe viv dan enn sosiete. Nou pe viv dan enn sosiete. Dan, par exanp, si nou pran zis dan pagn la, kiksoz seki nou bizin Okontrer, kan nou res dan pay, lontan kan nou ti la, setadir enn, konbien tan, se enn 20, 25 an de sela, pa ti ena boukou kiksoz isi. Tou zafer ti bizin galoupe al Guibiz, pa gagn Guibiz, al Camp Chaplon, al Port-Louis, lerla ou pou gagne. Bis mem ti pe gagn trwa fwa, zis trwa fwa, trwa fwa par zour ti pe gagn bis. Azordi, alhamdulillah, azordi, nou dir alhamdulillah, tou kiksoz nou gagne isi. Hein? Parski tou kiksoz nou gagne isi, alhamdulillah. Me kan nou pe gagn tou kiksoz, ki vedir sa? Nou bizin dokter, nou pe gagn dokter. Nou bizin farmasi, nou pe gagn farmasi. Nou bizin mekanisien, nou pe gagn mekanisien. Nou bizin tolie, nou pe gagn tolie. Nou bizin pint, nou pe gagn pint. Nou bizin plonbie, nou pe gagn plonbie. Nou bizin elektrisien, nou pe gagn elektrisien. Nou anvi met aircon kot nou, ena dimoun plas aircon kot, dan landrwa. Bizin menizie, nou pe gagn menizie. Nou pe bizin enn kikenn pou fer plan pou nou lakaz, nou pe gagn. Nou pe bizin mason, nou pou gagn mason. Tou kiksoz nou pe gagne. Tou kiksoz nou pe gagne. Me ki sa montre nou sa? Se ki pou enn sosiete li roul bien, nou bizin ena tou kalite. Si dan pay ti ena sak lakaz, ti ena zis dokter ti reste la. Hein? Ti ena zis dokter partou, ti ena zis dokter, sak lakaz. Isi dokter, lot kote dokter, dokter lapo, dokter zanimo, lot la la dokter, sipa pa ki dokter ankor li ete, kardiolog, lot la la, sa fer ki ti ave. Hein? Me li pa ti pou bon pou viv. Li pa ti pou bon pou viv. Enn sosiete bizin tou pou viv. Nou lame, li deza enn lexanp Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Si nou tou le sink ledwa ti mem longer, mem groser, nou ti kapav atrape, nou ti kapav fer tou kalite travay? Nou pa ti pou kapav fer. Sosiete isi, nou bizin tou kalite dimoun, nou bizin. Kan nou bizin tou kalite dimoun, nou bizin aksepte ki nou zanfan, inn fini ekrir ki li pou vini. Nou pe fer zefor pou li vini, pou li arive dan so lavi. Me ki li pou vini? Nou pa kone, nou. Nou pa kapav, nou tou, wi, nou zanfan bizin vinn imam, nou tou nou zanfan bizin vinn hafiz, nou tou nou zanfan bizin vinn inzenier, nou tou nou zanfan bizin vinn, sipa arsitek, nou tou nou zanfan bizin vinn dokter. Non. Setadir nou bizin konpran nou zanfan. E kan nou zanfan, wi, nou zanfan finn gagn sa rezilta la, 15 inite, lot la finn gagn 8 inite, lot la finn gagn 30 inite. Alhamdulillah. Seki ti ekrir, sa inn arive. Se qadar la. Kan li fini gagne, enn finn gagn 8, enn finn gagn 15, enn finn gagn 30. Kan li fini ekrir, ki'nn arive, kan li fini arive. Se fini, ti ekrir dan qadar, ti ena pou ariv sa. Nou bizin aksepte. Me li malere, ena fwa, sertin paran, kouma nou dir taler, nou donn lexanp, li flank rezilta la lor figir so zanfan. Ena paran, li santi li, kouma dir, laont, laont dan li, li pa pou dir personn rezilta so zanfan. Pena nanye pou laonte ladan. Pena nanye pou onte, pena nanye ki problem. Sa, alhamdulillah, mo zanfan pa resi travay, li pa resi debrouye. Me nou bizin aksepte, ha. Se sa mantalite la ki nou bizin ena. Me kan nou viv dan enn lepok kot tou dimoun materyel, tou dimoun anvi ki so zanfan ariv plis. Me non, sa enn kiksoz seki zame li ti bon sa kiksoz la. Zame li ti bon sa kiksoz la. Alor sa, nou bizin pran kont e donn zanfan, respe zanfan e montre li so linportans seki ena. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, enn hadith raporte par Sahel bin Sa'd, li dir, أتي بشراب فشرب منه وعن يمينه غلام وعن يساره الأشياخ. Li dir, enn fwa finn amenn enn kiksoz, enn labwason pou bwar, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena sifizaman pou leprofet e pou tou bann seki ti otour de li. Definitivman, bann la finn donn leprofet avan. Leprofet finn pran, finn bwar. Apre kan li fini bwar, dan so kote drwat, ti ena enn tipti zanfan. Dan so kote gos, ti ena bann gran. Bann gran sheikh, ti ena Abu Bakr, Omar. Se bann gran dan laz, bann gran dan loner tou la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir, li dir avek sa garson la, li dir, "أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟" Get leprofet ki li dir avek sa zanfan la. Li dir, "Eski to donn mwa lapermision pou ki mo donn bann la bwar avan?" Sa ki inportan pou nou isi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pa gete sa enn ti zanfan, enn ti djouka la. Isi ena Abu Bakr, ena Omar, ena Uthman, ena Ali, ena Hamza, ena lezot bann gran sahaba. Leprofet pa'nn get sa, li. Leprofet finn get sa zanfan la. Eski to donn mwa permision? Leprofet finn rekonet so linportans, sa zanfan la. Parski fer? Parski Leprofet finn ansegn kiksoz, kan nou ena pou done, kan nou ena pou partaze, nou koumans par kote drwat. Se la hak, se garson la, so hak la. So hak. Alor, li demann avek li, to donn mwa permision pou ki mo donn sa bann gran la pou bwar avan? Sa garson la, li reponn, li dir, "Ya Rasulallah, la uthiru bi nasibi minka ahada." Li dir, "O Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo par, seki mo sipoze gagne avek twa." Se normalman pou bwar, se sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, barakat, parski Leprofet so lekor ti barakat, li dir, "Sa par la, mo pa pou donn personn sa." Li dir, "Sa, mo pa pou donn personn. Lot kote mem ti ena mo mama, mo papa, ninport kisannla ti ena, mwa ti pou done sa. Me sa se mo hak, mo par sa." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pran respe, li donn li trankil. Li pa'nn re, e non, abe to kone, Abu Bakr laba, se enn gran sa. Hein, se, mo dir, li mem apre mwa sa. Leprofet pa'nn kontign pes avek li. Korek. To hak sa, mo donn twa. E sa kiksoz la, li inportan. Ena fwa, nou fini dir nou zanfan, bon, nou pou ale, nou pou amenn twa tel plas. Ouswa mo pou donn twa tel kado. Ariv tel zafer pou li, non, to kone, abe, mo bizin aste sa, mo bizin fer sa, mo bizin fer sa. E li pa korek. Wi, ena fwa, si ena sertin problem vreman finn arive, kiksoz seki nou fer, o mo garson, o mo tifi, to kone mo ti dir twa pou donn sa, me mo dan difikilte, pa pe gagn sa, pa pe kapav, eski mo kapav donn twa li apre? Eski mo kapav, on va dire, retard li? Sa, donn zanfan so. Pa akoz, non, ta mo zanfan. Mo ti dir pou amenn mo zanfan tel plas. Bon, si pa intel finn vini, kamarad finn vini, si pa lot zafer finn vini, lot travay finn fer. Non, be sa, mo ti dir pou amenn mo zanfan tel plas. Be vini, vini twa, vini, pa fer nanye. Sa bann kiksoz la, li fer bann zanfan devlop enn degou pou sa paran la. E sirtou, ena fwa zanfan, si li konpran, enn kout kapav mo mama finn fer sa, enn kout kapav mo papa finn fer sa. Me si sa kiksoz la, li kontigne, li vinn enn labitid dan paran la, zanfan la ki arive? Zanfan li degout, degou pou so paran. Alor, se bann kiksoz seki inportan, seki nou bizin pran kont. E kan nou etidie hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou trouv sa bann kiksoz la, kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou sa bann zafer la. E pou termine pou azordi, enn kiksoz ki inportan, sirtou enn paran, seki li bizin, on va dire, evite ankor, seki li pa donn malediksion so zanfan. Hein, kouma nou dir, donn bad dwa. Kome parmi, hein, lerla la nou fek tande enn fwa, dan landrwa kot nou mem, ena zanfan, sitan li finn vinn enn nwizans, nwizans dan lasosiete, droge, hein. Zanfan la rantre, pe rod kas, pe lager kas avek so paran. Dernie ler, paran la pa kapav fer nanye. Pran li, ale, al mor ta. Li dir li koumsa, li, ale, al mor ta. Devan dimoun tou, li dir. Apre 5 minit, ouswa mwins ki 5 minit, ki inn arive? Aksidan, mor an plas. Paran la, li plore. Ase plore, wi, zanfan la ti enn nwizans, fini vinn droge, fini vinn sa. Me selman get enn parol, enn parol ki enn paran li finn dir. Hein? Li ale, soz enn sel kout. Kome ankor ena bann paran, ena fwa, ena bann, kouma apele, ena bann zanfan finn fer kiksoz, linzistis, nou dir, linzistis, hein, linzistis ek paran. Ena finn atrap mama, papa, sipa lezot, bann paran finn atrape, finn bate. Kite, ale, pa pou reste kot twa. Mama la nek inn dir enn zafer. To pou res danse mem twa toutlong to lavi. Pandan kelke bann ane, pandan 10 an ouswa mwins, pa kone komie, plis ki 15, 20 lakaz finn danse. Zis parol, parol enn mama. Alor, se enn paran, enn paran, e sa bann fason la, sa bann kiksoz la, li enn kiksoz seki li inportan. Nou pa dir bann parol, bann parol grav. Ena fwa, sipa enn paran, li dir avek so zanfan, sipa bann parol seki pa korek, me nou tann li, hein, nou tann li. Sipa twa to pou mor kouma lisien. So prop zanfan, li pe dir sa. Se pa to pou kreve dan lanfer. Hein? Ena pa vremem zanfan la, li pe fer move. Vremem ki zanfan la, li finn vinn pa pe kapav kontrole. Me selman antan ki enn paran, sa bann parol la pa bizin sorti dan nou labous la. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Thalathun tustajab da'watuhum", ena trwa tip de personn ki zot dwa li akseptab, se enn li dir al-walid, enn paran so dwa. Enn paran so dwa, li akseptab. Sa paran la, kan dir kiksoz, li fer enn dwa pou sa kont so zanfan, li pou arive sa. E koumsa mem, get kouma, hein, enn parmi bann sheikh, enn parmi bann qari, li rakonte, li ena tipti, ti bien, bien move. Bien, bien move. Me so paran, sak kout finn donn li, kouma dir, li fer dwa pou li, hein, dan koler, li dir li, "Mwa, twa, to bizin vinn imam Makka, twa. To bizin vinn imam, twa, to bizin fer sa." Efektivman, lapersonn finn resi fer imam. Hein? Hein? Li resi fer imam. Alor, sa se bann kiksoz pozitif ki nou bizin pran. Wi, mem enn zanfan, li pe fer move, hein? Fer dwa. E par exanp, ena fwa, ena bann paran, hein? Enn zanfan, enn ti baba, li pe fer move, li pe fer sa. Ayo, nek li plore, hein? Hein? Mama la, sipa li, so mama telefonn li, sa zanfan, mwa zame mo'nn trouve sa problem, ba, gagn difikilte, gagn sa. Li koz sa kouma enn problem. Avek zanfan la, twa pa kapav get twamem, twa, to koumsa, to pa si. Hein? Dezord to ete. Li plengne, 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 ki arive? Dan lot fason, kan ou pe dir sa lor zanfan, se ki ou pa pe remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ou pe plengne lor la. E plis ou pe dir lezot dimoun, si anz pe vini pe fer amin, ki arive? Li vinn pli. Wi, se ki ou pe dir la, ou pe rod dir pou sot dan problem la, ou, gete ki pe fer. Ou mem ou pe fer dwa kont ou pou sot dan sa problem la, antan ki enn paran. Alor, sa se bann kiksoz ki nou bizin evite. Alor, sa se kelke parmi bann mwayin kouma nou kapav protez nou zanfan. E kouma nou trouve ki protez zanfan kont lanfer, se pa enn kiksoz ki tel, tel aksion bizin fer, me pli boukou li vinn lor enn paran limem. Hein, pli boukou li vinn lor enn paran, kouma nou get nou bann zanfan, kouma nou konport nou avek zot, hein, kouma nou konsider zot, kouma nou gard zot, sa se bann kiksoz ki li inportan. Alor, inshallah, semenn prosenn, sirtou ki mo konn tre bien, boukou bann mama dir, "Abe, wi, abe, pa bate, pa bate, abe, kouma pou korize?" Hein? E bann mama zot plengne, "Wi, papa travay enn zourne, li, sa kan vinn lakaz, kan fer sa, hein, nek papa pou dir, 'Wi, nek to bate, pa bate,'" hein? Mama gagn kriye avek papa, akoz mama pe kriy avek zanfan, pe bat zanfan. E ase kan mama vinn koz isi, tann dir, hein, Bhagwan pe dir pa bizin bat zanfan. La, so misie dezan dir li pa bat zanfan, ase Bhagwan pe dir pa bat zanfan, abe kouma pou koriz zanfan? Abe, inshallah, apre semenn prosenn, e nou pou esey trouv a la limier de bann hadith, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koriz bann erer, kouma li ti pe koriz bann erer de bann sahaba, de bann zanfan osi, alor nou kapav adopte sa dan nou lavi, afin ki nou gagn lagidans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sur sa, nou termine. E avan nou termine, se nou fer rapel ki, inshallah, sa vandredi la, nou ena enn gran program Al-Huda wan Nour a Masjid Al-Mufarridin. Masjid Al-Mufarridin, se mem seki apel Masjid Balfour, Beau Bassin. Hein, Masjid Balfour, a Balfour, Beau Bassin, avek tit Faver Tawhid. Hein, ouswa kouma la ilaha illallah, li profit enn personn, touzour dispozision ena pou bann ser oba, bann misie masjid la, li lor letaz lao. Se sa vandredi la, inshallah. E sirtou ki se enn nouvo masjid, enn nouvo plas ki, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Huda pe rantre pou fer bann program. Alor, li bon ki bann frer e bann ser, zot deplase an nonb, zot ale parey kouma, alhamdulillah, hein, bann frer, bann responsab de Coromandel, zot finn teni a remersie tou bann frer, seki, bann frer ek bann ser, seki ti prezan dan program piblik, seki ti fer a Coromandel. E vreman, kan ena bann landrwa koumsa, bann frer, seki res dan bann landrwa parey, zot trouv sa lamas la, sa kantite dimoun la, zot santi ki zot pa tousel, ena boukou ansam avek zot, alor zot gagn boukou plis motivasion pou fer ankor bann travay dawa parey. Alor, nou lapel a zot, se ki, inshallah, setadir, vandredi, mazorite dan zot, dapre zot kapasite, zot rann lapel dan sa program la. E answit, touzour nou refer apel tou bann frer, tou bann ser, seki isi prezan, nou prize giving, li pou fer dimans le 4 desam, isi mem, apartir 10 er, nou tou zot invite. E apre, nou ti fer anons semenn dernier ki demin, bann frer Al-Huda, sertin bann frer dan, bann frer, se bann zelev, seki pran leson, an lokirans, frer Youssouf Mangalkan, sak lane, li abitie organiz enn program pou bann zenn garson, pou bann misie swazi. Alor, demin, li pe organiz sa. E set fwa si, pou ena bann aktivite, naze, zwe foutbol, e ris lakord, apartir 4 er, apartir 4 er, zot pou laba. Alor, kot terin foutbol. Apre sa, pou ena enn dine ansam, seki nou pe fer, e se enn briani poule, e li 150 roupi pou bann adilt e bann zanfan lao 10 an, bann zanfan anba, bann zanfan de 3 a 10, se 3 a 10 an, li pou 100 roupi, e bann 0 a 3, li free. 0 a 3, li free. Alor, azordi, se dernie zour. Se dernie zour pou konfirme bann seki pou ale, e pou ena bann ti kado, bann ti prezan pou bann zanfan. Sa se zordi, bann seki pou ale, ouswa finn desid pou ale, omwin zot kit zot nom avek mwa, afin ki demin nou kapav remet, taler mo bizin remet nom avek frer Youssouf. Sa seki nou ena. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. Salam wa barakatuh. Oui, oui. Sa pa enn problem. Oui, non, non. Allô. Allô, allô. الحمد لله. نحمده ونستعينه.